Dai ni kalang bai mungga htawn tsun na hkawhkang jaw ya Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, kaja wa nga jang dai ni gaw hkra ma naw htawn na matu tsam da i timung, myit mada ai hkum n pyaw mat ai majaw, dai ni mungga htawn na hkang bai lu ga rai sai. Ya hte bat na kachyi mi ngai myit dat ai gaw, program kaw print ai hte wora kaw kap ai ai nbung gaw, program kaw ngai na mying kap taw, wora online kaw gaw hkra ma naw na, dai lama mi gaw rai sai mu, kaja wa dai ni htawn na gaw rai sai. Anhte ndai shata gaw, sasana hte seng ai mungkan hta anhte mai kaja lam gara hku nna, nhtoi htoi na, ngu hpe sakse kaja tai na lam hpe kalang bai jawm myit nga ga hte maren, dai ni mung anhte masha ni a man e anhte a nhtoi hpe htoi pru shangun nga ga, ngu ai mungga hpe hkyen lajang da hku rai sai. Masha ni a man e anhte a nhtoi hpe htoi pru shangun nga ga. Mahte daw ba 5, daw ji 14 kaw na 16, ndai hpe npawt shatai nna anhte jawm n-gun la sa wa ga. Shawng nnan mungga chyum daw hpe shawng hti na nngai, anhte Chyum laika lawm ai ni mung rau jawm hti rai nna n-gun jawm la sa wa ga. Nanhte gaw mungkan ga nhtoi rai nga myit dai, bum ntsa e de ai mare hpe shinggang lu na n rai, pyengdin hpe shadu nhtawm mung npu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai. Pyengdin shadun hta tawn da nna, dai gaw nta e nga ai ni nlang hte hpe jahtoi ya mu ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi pru shangun da mu law. Dai ni, Hkristan ni gaw mungkan ga nhtoi re lam anhte kaji ai ten kaw na, na ga ai, Sunday school kaw mung alang lang anhte chyum daw ndai hpe alut she chyet hkra hkra, anhte galaw lai wa saga ai re. Rai timung, ndai chyum daw a lachyum i shi a namchyim nangnap hpe e, ya, ngai langai mi hku na mung, ndai Karai masa hku na, chyum masa hku na yu magang, lachyum grai sung ai hpe grau grau n mu ai. Dai ni na mungkan gaw kaja wa nsin chyip re ai mungkan re ngu hpe grau grau n mu ai hku rai. Mungkan sin ai lam n chye jang gaw, nhtoi hpa majaw ahkyak ai re lam, anhte n chye i, dai majaw shani ya ten hta nhtoi nga jang gaw, nhtoi htoi taw nga ai majaw, anhte nhtoi grai wa n ra, tim shana lu jang she anhte nhtoi tam wa ai, nsin nga jang hpe nhtoi ahkyak, ndai re ai. Dai ni Chyum laika hta nsin ngu gaw ndai anhte mu lu ai nsin hpe tsun ai, spiritual darkness ngu ai wenyi nsin sin ai hpe tsun nga re ai. N hkru, n shawp ai, arawn alai hte hpring ai mungkan re ngu hpe tsun nga ai. Karai Kasang n ra ai hku asak hkrung ai shinggyim masha ni hte hpring ai mungkan re ngu hpe tsun yu nga re. Nang mungkan ga gade sin ai lam hpe ngai ga shadawn langai lahkawng hte shiga kaw na tsun na shawng hpang mayu ai. Nigeria kaw nawku hpung kaw hpung up wa hte shi assistant wa maw nna, hpung masha marai 70, 77 hpe saw hkat sharawng da. Mani April shata kaw na hpaw hkaw tang jang, rapture du wa hkyen sai majaw, gara de hkum pru nawku jawng kaw sha nga na matu, April shata kaw na hkaw ai da. April shata lai wa timung rapture n du jang, i, bai sharen sharen ai na jahtum ai gaw saw hkat bang dang hku rai. Dai shaloi dai kaw ma mung lawm ai, ma ni tsawmra lawm ai rai jang, kanu kawa ni ma tam shamat nna, i, hpyen la ni hpe shawk ai majaw jahtum ai dai nawku jawng kaw sa hpaw yu yang, marai 77, dai gaw saw hkat sharawng da hkrum ai. Dai gaw nsin gaw gara kaw pyi nga ai, nawku jawng kaw nsin sin taw nga ai. I, California kaw, ya hte sha byin ai, tsi rung kaw, nurse bu hkun palawng galai la nna ma lagu na matu, asak 23 ning re, i, Meron ngu ai numsha wa, ja wa gaw, lagu yang hpilu lagu daram re, dai gaw, nkau mi shi hpe, ndai chyasam rai nga mu, ya she htawt wa re ngu, ating mung san san lai jang, shi mung hkrit na hprawng ai gaw, palik ni bai hkan rim la lu ai. I, Florida gaw, kanu asak kaba na si mat sai hpe, kanu na social benefit, or disability benefit ra na, kanu na mang hpe chyu chyu kaw bang na freezer kaw makoi da, ngu na kanu naw hkrung ai hku na, disability benefit hpe htuk sha, dai hpe palik ni lu rim kau ai. Dai kaw mani mana sha pru wa, ya hte sha, Robb Elementary School kaw jawng ma 19 hte sarama lahkawng si mat ai video hpe nanhte nkau mi mu na sai. Ma ni gaw hpyen la ni manit 44 na jang she sa ai nga, kaja wa gaw manit 2 nga jang du wa sai. Hpyen la ni du ai ten hta, hpawra classroom kaw gap taw nga sai. Tim kadai n gwi sha, manit 77 na ai hpang she, sa gap sai. Tsun yu, si na ni ma si jang hpe, i, dai kaw sha kayin taw nga, kadai n gwi sha nga, si hkam na kadai n hkye i, lam jaw ya rai pawt taw hku rai nga i, kanu kawa, hpyen la ni du sai, kadai n hkye i, masha si taw nga ai chye timung, nang gaw equipment a sung hte rai timung, dai gaw hand sanitizer ni naw galaw taw nga, o gaw masha sa taw nga ai. Ya CNN ni dai hpe aging shapoi taw nga ai. Tsun mayu gaw, mungkan ga gaw ndai nsin a lam myit ai shaloi gaw, anhte grai security sip byin sai ngu America hkak ra gaw sip di, hpyen la ni du sai lai timung, hkye la nang du du ai n re, i kaning chyum na shaga majaw du ai. Dai ten hta 911 gade shaga rai timung, hpyen la la gaw poi hku rai taw nga, kata de gaw gade gap taw tim, kadai n hkye. Ndai mabyin ni mahkra yu shaloi dai ni, human right hku, mung masa hku, grai hkrak sai ngu ai mungkan gaw, nsin gaw naw sin nga ai. Sip pyi gaw n nga ai, ndai mungkan, ndai hku re ai. Arai shaloi gaw, dai ni shinggyim masha tai lam hta, rai yang gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni a myit mada shara, i, anhte kamhpa shara, ndai mungkan gaw kaja wa de sa wa ngu gaw, gara kaw wa rai ta? Kadai hpe wa anhte kam ra na rai ta? Ndai mungkan ga nsin hta mahtai gaw hpa baw wa rai ta? Ngu hpe anhte ga san kaba hte asak hkrung ra hku rai nga i. Grau grau chye wa magang, grau grau chye wa magang, mahtai kaja n lu shi ai ngu hpe, anhte galoi mung dum nga ga ai. Dai majaw, lai wa sai ten hta mung, dai ni mungkan hta na mabyin mahkra, manghkang mahkra mahtai gaw Madu Yesu re ai, ngu nna, dai kalang anhte n-gun jawm la sai re. Dai ni gaw, ndai mungkan ga nsin hta nhtoi htoi na matu gaw, dai Yesu Hkristu hpe kamsham ai anhte ni re ai, ngu hpe bai, n-gun jawm la ga. Dai ni Madu Yesu gaw, "Ngai gaw mungkan ga nhtoi re," ngu nna tsun ai. Ngut jang, hpa baw bai tsun ai, "Nanhte gaw mungkan ga nhtoi re. Ngai sha n re, nanhte ma re. Nye hpang hkan e, nanhte ma re." Dai shaloi gaw, ndai mungkan ga n hkru n kaja, nsin hte n hkru n shawp ai lam law law hte hpring ai hpe jasan na, jahtoi na gaw, gade lit rai wa ta nga jang, anhte kamsham ai Hkristan ni na lit re ai. Anhte gaw hprawng makoi na, yen na ni n re, anhte gaw mahtai jaw na ni re ai, ngu hpe Chyum laika hta e asan sha anhte hpe sharin da ya nga re. Dai majaw, Madu Yesu tsun ai ndai Chyum laika hpe loi mi kata lam bai jawm n-gun la sa wa ga. Ndai Mahte daw ba 5 hpe hti dat ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu a galu dik ai mungga, a lu ai tara ni anhte na lu ai, Hkristan ni kamsham ai ni gaw mungkan masha ni hte n bung ai hku, gara hku asak hkrung na ngu hpe sharin ya ai. Hpa majaw, mungkan gaw nsin re ai majaw, nhtoi gaw nsin hte n mai bung ai. Dai majaw, n bung ai hku gara hku hkrung na ta, ngu hpe a lu ai tara gaw, Shawng daw ba 5 daw kaji 3 gaw, wenyi hta matsan mayan rai nga ai ni gaw a lu ma ai. Mungkan ga gaw matsan mayan re ni gaw gara hku a lu na ta? Ating Madu Yesu gaw, wenyi hta matsan mayan re ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan shanhte a mungdan rai nga, yawn hkyen hkrum ai ni gaw a lu ma ai. Mungkan ga gaw nga jang, n mai byin ai, yawn hkyen hkrum ai ni a lu ai gaw, n mai byin. Rai timung, opposite, mungkan ga gaw n byin ai ni, mungkan masha ni n ra ai ni hpe Madu Yesu sharin taw, nhtoi mung gaw nsin hte n bung ai, ngu hpe. Dai majaw, ndai daw kaji 13 du ai shaloi, nanhte gaw dinghta ga a jum re lam tsun ai. Ya, daw kaji 14 kaw na 16 hta gaw, nanhte gaw mungkan ga nhtoi rai nga myit dai. Ndai kaw e, English hku gaw, "You are the light of the world." Nanhte gaw mungkan ga nhtoi rai nga myit dai. Anhte grammar loi sharin ga ni hte, "You are," ngu gaw, nang re, "You will be" ma n re, "You should be" ma n re, "You are" ngu tsun ai. Nang rai taw nga sai. Hkristan ni gaw nhtoi byin wa na re hpe tsun ai n re, "You are being." Nang kamsham ai wa gaw nhtoi rai nga sai, ngu hpe tsun nga. Rai timung, nang gaw the light re ai majaw, nang na lit gaw, whether you want to shine or not, dai sha, nang htoi na i, n htoi na i ngu sha sai, nang gaw nhtoi gaw rai taw nga sai. Ndai hpe tsun nga re ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai mungkan ga, sin mak ai mungkan hta, Yesu Hkristu hpe chye ai ni gaw nhtoi rai sai. Wora wa gaw rai na re, shi gaw grai byin ai, grai chye ai, grai lu ai gaw, shi chyaw nhtoi tai lu na re, ngai hpa n chye wa nhtoi n re, dai hku n re, you are, makamsham ai ni hpe tsun. Nanhte ngu gaw, sape ni hpe tsun ai. Grau na ndai bum ntsa na mungga hpe anhte yu ai shaloi gaw, sape ni hpe sharin ya mungga re, shawa hpe sharin ai mungga n re. Dai majaw, ndai daw ba 5 daw ji 1 kaw na atsawm hti dat ai shaloi, sape ni hpe tsun ai ga re ai. Yesu a hpang hkan ai ni, nanhte gaw mungkan ga nhtoi re. Ning ngu shaloi, anhte hkrai htoi na matu chyawm gaw n re ai. Ga shadawn gaw, dai ni anhte gaw hpa baw hte bung a ta nga jang, shata hte bung ai i, anhte kaw nan gaw nhtoi gaw n tip, jan na nhtoi a majaw anhte htoi ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw, ngai gaw mungkan ga nhtoi rai nga nngai, nye a hpang hkan nang ai wa gaw nsin hta n hkawm n sa lu na rai nna, asak a nhtoi lu la na ra, Yawhan daw ba 8 daw ji 12 hta shi tsun ai. Ngai gaw mungkan ga nhtoi rai nga re, dai nye a hpang hkan nang ai wa gaw nsin hta n hkawm ai sha, asak a nhtoi. Dai majaw, anhte kamsham ai ni gaw hpa baw rawng a ta, asak a nhtoi rawng ai. Htani htana asak hte seng ai baw nhtoi anhte gaw rawng ai. Ndai hpe tsun ai i. Rai timung, mungkan ga gaw dai nhtoi hpe n ra ai lam hpe, Yawhan daw ba 1 daw ji 5 hta ning nga tsun ai. Dai nhtoi gaw nsin hta htoi nga rai nna, nsin mahtang gaw dai hpe n chye hkap la wu ai. Dai anhte Hkristan ni kaw rawng ai nhtoi hpe mungkan ga n ra. Anhte kaw rawng ai tengman ai lam hpe mungkan ga n ra. Hpa majaw, nsin gaw nsin hpe sha ra ai. Dai ni, ndai Jinghpaw ga hku gaw, nhtoi ngu ga si hpe, mi na ga si kaw gaw, phos ngu ai, Greek ga gaw phos ngu ai. Dai phos kaw na hpa baw sa wa ta, photo ngu ai i, dai ni anhte tat bung hpe photography, photo ngu gaw phos kaw na sa wa, nhtoi gaw hkrang hpe shaleng ya, masha langai a kaning re ngu hpe shaleng ya. Dai majaw ndai gaw, anhte Hkristan ni gaw mungkan ga nhtoi ngu shaloi, Hkristan ni gaw mungkan ga hpe Karai Kasang a lam hpe shaleng ya ni re ai, ngu ai hku mung anhte chye na mai nga re. Dai nhtoi a bungli gaw hpa baw ta nga jang, shi gaw tengman ai lam hpe madun ai, hpa baw shut nga ngu hpe madun ya ai. Dai majaw, nsin gaw dai hpe n ra ai, gara gaw jaw ai, gara gaw shut ai ngu hpe nhtoi gaw madun ya ai. Dai majaw, n hkru n kaja lama ma galaw shut ai ni gaw makoi mayu wa ai, nsin gaw nga mayu wa ai. Israela hpe Karai Kasang gaw nhtoi tai na matu lata la lam tsun nga ai. Dai majaw, moi Israela hpe Karai Kasang ra ai gaw gara hku re ta, masha mung gara hku tai ra, amyu mung gara hku tai ra ngu hpe, Israela ni hpe atesik sharin ya, akri akrai shanhte hpe hkring ai. Dai gaw nhtoi tai na matu re ai. Maigan amyu ni hta Karai Kasang a nhtoi tai na matu Israela hpe kata la ai re, ngu na. Esaia daw ba 42 daw ji 6 hte 49 daw ji 6 gaw ndai lam tsun nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw dai hpe tsun nga ai, ya gaw Israela hpe sha n re, ngai hpe kamsham ai ni nanhte gaw mungkan ga nhtoi tai na, ngai shaga la sai re, ngu ai, ndai hpe tsun nga ai. Rai timung, lata la na lam gaw hpa baw ta nga shaloi, dai anhte kaw rawng ai nhtoi hpe masha ni man kaw htoi tu shangun na i, n htoi tu shangun na i ngu, anhte lata la na lam re ai. Dai majaw shi gaw ga shadawn lahkawng hte e sang lang dan ai hku rai nga i, bum ntsa di ai mare hpe shinggang lu ai n rai. Ga shadawn hpe tsun ai. Nhtoi gaw, aw hkaraw kaw rawng jang chyawm gaw, mare nga tim, aw hkaraw kaw na mare gaw n mu ai. Bum ntsa kaw de da mare gaw, shani mung yawng mu ai. Shana rai jang mung, nta hkan e htoi ai, n htoi ai majaw, dai mare hpe mu ai. Dai majaw, city in the hill, ndai ga hpe tsun ai shaloi, scholar ni tsun ai, Yesu gaw hpa baw hpe tsun nga ta nga jang, Yerusalem mare hpe shi ga shadawn jaw ai rai na re. Hpa majaw, Yerusalem gaw tsaw ai bum kaw gaw da ai, ndai byin le yamyet mabyin i, shadawn shadang gaw, 3800 tsaw ai kaw re ai, gara kaw na mung mu ai, Yerusalem mare hte shabung na. Dai majaw gaw, nhtoi ngu gaw, tsaw ai kaw nga jang, yawng mu lu ai kaw nga jang she, akyu rawng ai, ngu hpe shi tsun nga. Makoi rawng taw jang lachyum n pru. Lahkawng ngu na ga shadawn gaw, pyengdin ga shadawn rai. Pyengdin hpe shatu nhtawm mung hpu hpu e tawn da gaw, kadai n galaw yu ai. Pyengdin hpe shadun la nna mung npu kaw magap da, kadai n galaw da. Pyengdin shadun hta tawn da nna, dai gaw nta e nga ai ni lang hte hpe jahtoi ya mu ai. Dai majaw yawng mu ga, ngu nna, dai pyengdin shadun nga jang, kachyi mi tsaw ai gaw, lachyum gaw nhtoi mu gaw yawng mu lu na matu re ai majaw, dai mu lu ai kaw nga yang she, akyu rawng ai. Ndai hpe ga shadawn jaw ai lam rai nga. Dai majaw Hkristan ngu gaw, maga mi hku gaw, nye matu sha ni, nhtoi ngu gaw nang hkrai htoi na, nang kadai mung n mu hku nga taw yang, akyu n rawng, nhtoi ya yaw shada lam gaw dai n re ai, nhtoi ngu gaw, kaga masha ni mu na matu re ai, ngu hpe tsun nga ai. Dai majaw dai ni, Hkristan tai ai ngu gaw, makoi rawng nga na matu, tinang hkrai tinang pyaw na matu, tinang lam hkrai tinang myit na matu, dai n re ai, kaga masha ni hpe nhtoi jaw na matu re ai, ngu hpe tsun nga. Dai majaw dai ni anhte ndai Yesu Hkristu sharin ya mungga hpe kalang bai madat yu na, dai ni Hkristan ni dai ni na mungkan kaw byin ai manghkang ga kaw ta nga jang, Hkristan ni law law gaw, the selfish tai wa hku, tinang a lam, tinang gara hku, tinang byin mayu ai, ndai hpe chyu myit na byin wa shaloi gaw, nhtoi n tai ma. Dai ni anhte nhtoi hpe shingkang mung, shingnip shingna ni law law. Dai majaw, dai ni anhte hpe nhtoi n tai shangun ai lam ni, hpa baw re ngu hpe mung anhte myit yu na lam rai nga ai. Ning ngu shaloi, rai sa, dai ni anhte Hkristan ni gaw masha law law matu nhtoi tai na lit lu ai ni rai ga ai. Ngai nhtoi tai mayu ai, gara hku tai na ta? Daw lahkawng hpe Yesu Hkristu sharin ya nga re, how? Daw kaji 16 kaw na hti e shaloi, dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte man e nanhte nhtoi hpe htoi pru shangun da mu law. Lahkawng ngu na gaw, kaja ai bungli hte nhtoi htoi na, ngu hpe tsun. Kalang lang anhte Hkristan ni gaw, Yesu Hkristu hpa baw galaw ai ngu hpe, hkye hkrang la lam hpe rai tsun ai. Rai timung, anhte hpa baw galaw na ngu hpe kalang lang malap kau ai ni tai mat ai. Timung, Chyum laika hta gaw, Yesu hpa baw galaw ya lam tsun ai, anhte hpa baw galaw ra lam, galoi mung tsun ai. Kasa Pawlu shagun laika hta mung, shawng daw hta galoi mung, Karai Kasang hpa baw galaw sai, hpang daw hta anhte hpa baw galaw na, ndai lahkawng lahkawng galoi mung, lawm ai re ai, anhte kalang lang dai shawng daw kaw na n lai ai kaw de n sa wa. Dai majaw Yesu Hkristu gaw nanhte hpa baw re ngu hpe tsun sai, nanhte gaw mungkan ga nhtoi re, masha law law yu la na, masha law law mu na, Karai Kasang a hkrang bung sumla, Karai Kasang a laika re ai. Gara hku madun na ta, anhte majoi mi nga hkawm ai hte sha gaw n mai. Dai ni anhte Hkristan ni a makam masham hpe gaw n mu lu ai, fake ngu i, makam gaw kata kaw rawng ai hku rai. Dai majaw ngai makam masham grai kaba law ngu hkan tsun hkawm n mai. I, masha ni n mu ai. Dai majaw makam masham ngu gaw n mu lu ai baw re ai. Atim dai n mu lu ai kraw kata kaw na rawng ai makam masham hpe masha ni mu lu hkra lama ma hte gaw madun ra ai. Dai majaw Yaku gaw Hkristan ni hpe tsun ai, e, kamsham ai grai hkrak sai timung, makam masham hta magam bungli n lawm dam yang, dai chyasi rai taw nga, masha ni n mu baw rai taw nga ai. Dai majaw makam masham hta magam bungli lawm ra, tsun ai re ai. Re shaloi gaw, ndai magam bungli ngu kaning re ai magam bungli ta nga jang, kaja ai magam bungli rai ra. Dai ni anhte makam masham kaw na pru wa, kaja magam bungli hpe, dai majaw n kamsham ai ni gaw, hpa baw hpe shawng mu ta, nang gade kamsham ai hpe shanhte myit n lawm ai, shanhte mu ai gaw, kaja magam bungli, good works. Ndai Greek ga kaw gaw, good works ngu ai, ndai kaja ngu hpe kalos ngu gaw, lahkawng lachyum rai, kaja ai hte tsawm ai lahkawng yan pawng. Shi na ga si langai lachyum lahkawng yan rawng. Dai majaw kaja gaw tsawm ai, tsawm jang hpa baw ta, masha yawng ra ai. Dai ni palawng dut ai ni mung tsawm hkra design galaw rai jang hte masha ni ra na rai nga. Dai majaw dai ni anhte Hkristan ni gaw tsawm ai, kaja ai, dai magam bungli hte masha ni hpe nhtoi htoi dat jang, masha ni dai hpe mu ai. Dai majaw kaja ai magam bungli hte masha law law hpe nhtoi jaw na lam re ai. Dai majaw, Chyum laika hta secret disciples ngu ai i, masha ni chye na gaw hkrit, Yesu hpe gaw kam gaw kam mayu rai na, lagu lagyim rai na, sape tai mayu ai. Ya, Yawhan laika kaw jang Nikodi zawn re ai Hparishe ni nga, masha ni n mu ai shana hkan hte Yesu kaw sa wa ai. Ya, tsawm sha hka ja ai shaloi Yesu gaw dan re n ra, secret disciple n ra Yesu. Hpa majaw, nhtoi htoi na re ai majaw gaw, masha ni n mu gaw, lagu rawng nga gaw, sape shi n ra ai. Sakse tai ai sape she ra, nhtoi htoi ai she shi ra ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni kaja magam bungli ngu shaloi gaw, shani shagu anhte asak hkrung ai lam hta hpa n re, masha ni ra ai hpe, hka gap ni jaw ai, masha ni, hpa ra yang hpa lusha jaw ai, amyu myu re, karum kahtau lam, kachyi kajaw re mung rai marai nga. Rai timung, kalang lang gaw hpa baw ta, big change i, grai kaba ai galai shai lam, wuhpung wuhpawng kaw mu lu ai kaba ai magam bungli mung rai ra nga ai. Sasana sara ni kaw na India mungdan hpe manu maka, mungga kaw sha n re, society wuhpung wuhpawng hpe galai shai kau gaw, sara kaba William Carey law. Shi dai kaw sasana galaw ten hta, shi grai myit n pyaw lam, ndai sati ngu ai i, woi na gala ni a htunghking kaw gaw, madu wa si jang, madu jan jahkrung rai tim htu lu ai. Ndai htunghking nga lu. Re shaloi sara kaba William Carey gaw hpa baw research galaw ta nga jang, shi na lu ai, shi lu sawk ai, dai ten hta sha pyi, gaida i ndai madu wa si ai kaw hkan nat sat hkan lup hkrum ai gaida ni, marai 300 a de hta hta. Ngu nna dai gaw Calcutta grup yin kaw sha re i, India ting pawng dat ai shaloi, shi lu sagawn ai, dai shi dep dat ai shaloi sha pyi, gaida mun mi hpe jahkrung lup ai lam, madu wa she si ai hpe, madu jan hpe lup ai. Ndai htunghking a lam hpe shi gaw, asuya gaw ndai gaw n jaw ai lam, grai tsun shakut na, 1829 December 4 kaw gaw, jahtum ai asuya ndai gaw illegal re, ndai gaw asuya kaw na hkum pat kau ai lam shi shabyin ai. Dai majaw dai ni du hkra ndai htunghking gaw tara n shang ai. Atsun mayu gaw, dai ni anhte gaw sasana galaw ga nga jang, n-gup hte, Yesu nang hpe tsaw ra ai, Yesu na matu si hkam ai ngu n-gup hte, mungga hkaw nna kabu gara shiga tsun ai, dai kaw sha n hkring ai, dai gaw lawm ai, dai gaw nampat langai rai timung, masha ni gaw dai hpe kalang ta n chye na, dai hpe kalang ta n mu lu ai. Rai timung, dai ni anhte shi hpe kamsham ai, anhte Hkristan ni a kaja bungli, shinggyim masha law law a matu mai kaja bungli hpe madun ai shaloi gaw, oh, Hkristan ni gaw ndai hku rai nga, Karai Kasang hpe kamsham ai ni gaw ndai tengman ai lam hpe chye ma ai. Dan majaw, jaw ai kun, shut ai kun, nsin hta ning rai na i, madu wa si jang, madu jan hpe lup shalawm lawm re htunghking hpe manu maka galaw nga dan hta, Sara kaba William Carey gaw nhtoi dat ai, shut ai ngu hpe madun lu ai. Ndai gaw nhtoi dat ai lam rai nga ai. Moi ning ngai ndai Minnesota kaw na anhte Sara kaba Ola Hanson hpe dat ya Bethlehem Baptist Church kaw wa yu shaloi, masum ya shana, dai shaloi John Piper hpung up naw ra i, masum ya shana gaw, ndai hpak langai gaw shanhte nawku ku ma ai. Ngai hpa majaw hpak gaw nawku ku ta, nawku jawng gaw hpa rai n ku ta nga, hpak dai gaw galoi mung crime area, masha gap sat rai na, crime grai law na, masha bat shagu si ai hpak re ai. Dai majaw city ni gaw hpa baw tsun ai, chyeju hte environment hpe ching ya marit. Ndai gaw masha sat ai shara tai taw majaw, nanhte Bethlehem ni kam yang, gwi yang, ndai sha gaw masum ya shana shagu nawku ku na gathering galaw ya marit, dai shaloi ndai makau grup yin ni, environment ni ching mat na kun ngu na, anhte gaw n dang galaw sai. Hpyen la ni galaw gaw rim na sat na dai sha mai majaw, ching galaw na matu nanhte nawku hpung ni hpe kam sai ngu na, dai gaw galaw. Kaja wa shanhte mung nnan galaw yang gaw, sanat ni bung e bang e nga gap ai ni naw na, rai timung shanhte matsun, gwi ai ni sa yaw, rai timung shanhte na wa shaloi gaw, dai environment yawng ching mat rai na, dai shara gaw, hpa masha sat ai shara n re sha i, grai hpyi ai shara rai mat wa, mungga hkaw ai shara rai mat wa. Dai gaw, Lutheran ni nawku jawng dut sha ra nna, shanhte hpe lap mi hte jaw kau ai hpap masum re langai nga. Dai gaw Jericho Road Ministry ngu, damya hkrum ai ni hpe lakawn ai sasana ngu lachyum gaw hpa baw ta? Nta payment n lu jaw na, nta n lu mat ai ni hpe shara jaw ai. Dai nga na shara n nga ni hpe dai gaw shara jaw na, dai gaw free, dai hpap masum hpe shanhte majoi free jaw nga na i, shanhte majaw hpe take care galaw. Atsun yu gaw, dai ni Bethlehem Baptist Church hpe America ni hkum ga ngu gaw, mungga hkaw majaw sha n re. Ta dut kaw masha ni mu lu ai mai kaja bungli law law hpe galaw ai majaw re ai. Dai majaw Yesu tsun ai gaw, nhtoi tai na ngu, ndai re, dai ni anhte sasana ngu shaloi i, pru sa na n-gup hte hkan hkaw hkawm na, dai sha n re ai. Masha ni mu lu ai baw, mai kaja bungli law law hpe, dai ni anhte galaw na nhtoi tai na lam rai nga ai. Dai majaw, shinggyim masha gaw, galoi mung, chyen lahkawng nga i, maga mi gaw masha gaw grai n hkru ai wa, masha hpe sat ai wa, masha hpe matsa wa, masha hpe jahten ai wa, mai byin ai. Maga mi hta gaw grai kaja, masha hpe hkye ai baw, masha hpe karum ai baw, anhte kaw rawng. Dai majaw, anhte Hkristan ni gaw dai kaja tsawm ai good side, kaja dai maga hpe law law shadan na matu, anhte hpe shaga la lam re. Anhte Hkristan ni nga tim, n tsawm ai maga ma grai lu madun ai hku rai nga i, kalang la anhte du wa madu jan n htup wa ngu dai rai nga, mi tsawm ai maga sha madun ai kaw na, dinghku de jang wa n tsawm ai maga grai mu wa hku rai nga i, moi makoi da ni le wa. Rai timung, Hkristan ni gaw dai makoi da hpe gaw matut makoi da nna, gaw ngwi, dai mahtang jasat kau nna, dai kaja maga good side i, beauty dai tsawm ai maga mahtang ni gaw, mungkan ga hpe madun na lit lu ai ni rai nga ga ai. Rai shaloi, ndai kaja lam hpe law law galaw na mungkan ga hpe nhtoi htoi ai shaloi, hpa baw akyu lu na ta? Jahtum na ga si hta i? Dai rai nna, masha ni gaw nanhte kaja bungli mu lu na, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga. Shi a yaw shada lam gaw, anhte kaja bungli law law hte mungkan hpe daw jau marang e, sumsing lamu e nga ai anhte a Kawa Karai Kasang hpe masha ni shakawn lu na matu re ai. Dai ni Hkristan ni kalang lang ndai hpe malap kau ai. Anhte kaja ai galaw gaw gade arawng a matu ta, anhte matu rai. Ngai kaja bungli galaw gaw, ngai hpe ahtin ji na matu, ngai hpe yu kaba na matu, anhte nawku hpung galaw gaw, anhte IKBC hpe shakawn na matu, anhte arawng a matu. Dai hpe kalang ta Yesu dum ai majaw, daw ba 6 kaw kalang ta tsun sai. Masha ni mada lu mu ga, shanhte a man e sha nanhte a daw ya ai amu hpe nanhte n galaw myit ga, sadi nga mu. Shing n rai yang, sumsing lamu hta nga ai nanhte a Kawa kaw na nanhte shabrai n lu na mu ai. Dai ni hpung bungli hte shinggyim wuhpung hpawng a matu galaw mu ndai sha e, Karai Kasang a bungli hte lu mu ye, ndai lahkawng sha e. Lu mu ye ngu gaw, masha matu yaw shada. Timung, makam masham mung Karai Kasang a matu yaw shada ai. Dai ni kalang la anhte makam masham ngu shaloi, lu mu ye hte kayau mat nna, i masha, tinang a arawng, tinang a, i mying a matu sha galaw shaloi gaw, nang hpe shakawn na re, nang hpe yu kaba na, htang kaba, dai gaw ngut sai da, hpa shabrai ma, n nga sai. Tim makam masham ngu gaw, Karai Kasang a matu re ai majaw, anhte gaw, i, Yesu matut na sharin ai hta, alu jaw yang pyi ndai maga jaw ai, ndai maga hkum chye shangun. I, lama ma kaja galaw jang malap kau, dai hpe hkum myit taw, dai ni anhte shinggyim masha ni kaja galaw jang, dai hpe bai tsun, bai tsun rai na, tinang pyaw taw, galaw gaw lani mi rai tim, tsun ai gaw, gade ning timung tsun n ma kraw rai nga i, dai hpe. Dai majaw, Chyum laika hta tsun ai, kaja bungli galaw hte malap kau, ndai hpe tsun nga re. Dai majaw, ndai hku anhte myit jasat rawng yang she, sumsing lamu na Kawa Karai Kasang hpe masha ni shakawn na re ai. Dai ni ngu shaloi, kalang lang n kam n sham ai ni hpe lama mi galaw jang, "E, chyeju kaba sai yaw," nga nna nang hpe tsun ai, "E, ngai hpe chyeju hkum kaba lu htu, Karai Kasang hpe tsun u," ngu nna kalang ta tsun na matu gaw n re. Rai timung, nang dai hku galaw a marang e, kau ngoi, kau ngoi, nang na yaw shada lam gaw, shi hpe, nang hpe ahtin ji nna, nang hpe yu kaba na matu n re, kau ngoi, kau ngoi, Karai Kasang hpang de shi sa wa na ngu, yaw shada lam hte shi hpe woi wa na matu re ai, ngu hpe tsun nga ai. Kalang lang sasana galaw ngu, loi ai gaw n re, yak ai aten la ra. Rai timung, jahtum e, dai hku galaw lam mahkra gaw Karai Kasang hpung shingkang a matu tai wa na re, ngu ai hpe tsun nga ai. Dai majaw, attitude ni galaw ai bungli sha ni anhte kaw na hkam la lam jaw ra ai, ngu hpe tsun nga ai. Kalang mi na, sara kaba D. L. Moody ngu America kaw na grai, i, Evangeli sara kaba hpunau mungga awng dang ai mungga grai mying kaba ai sara kaba rai nga ai. Kalang mi shanhte a ndai sasana sara ni a conference kaw, shi mungga htawn rai na, dai kaw sasana sa ai, sara kaji ni law law nga ai hku rai nga ai. Dai ni gaw shanhte conference ngut ai hte sara kaba gaw shanhte hpe, "Ya nanhte gaw gara kaw na rai mata?" "Anhte gaw mungkan shara munggup de sasana sa ai, sasana sara ni rai ga ai." Sara kaba nang yu yang, anhte mungkan hta nhtoi grai htoi ai majaw, anhte myi man pyi grai htoi taw sai n re ai, ngu na, shanhte mung, shanhte galaw lam hpe grai chyawa nna i, sara kaba hpe tsun ai hku rai nga. E, nanhte myi man htoi n htoi gaw n chye law, rai timung, Mawshe gaw shi myi man htoi n htoi gaw shi n chye ai, yu ai ni she chye ai, ngu tsun dat ai hku rai. Kalang la anhte myi man grai htoi dum timung, yu ai ni gaw n mu taw ma. Tinang gaw grai galaw dum tim, masha ni gaw n mu taw ma. Ndai gaw dai ni, anhte yawng jawm sharin la na lam rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a hpung shingkang a matu ngu nna, anhte galaw lam hta, ngai ngu ai, anhte ngu ai, nye matu ngu ai, ndai anhte hkum hpe shagawm kau nna galaw ai kaja magam bungli rai ra ai. Dai hpe mu ai shaloi, masha ni Karai Kasang hpe mu na re. N rai jang, kalang lang kaja magam bungli gaw galaw tim, Karai Kasang hpang de n re sha, anhte kaw sha hkring mat ai. Dai majaw, ndai katun sha law ai Mahte daw ba 5 daw ji 14 kaw na 16 hpe atsawm hti dat ai shaloi, anhte hpa baw galaw ra ai, anhte hpe hpa majaw shaga la, kaning re ai myit jasat hte anhte galaw ra ai, ngu lam hpe akri akrai i, sang lang dan nga re, anhte hpe n-gun jaw nga re. Dai majaw, dai ni, anhte IKBC nawku hpung ni hku na mung, ya gaw, ndai makau grup yin hta, masha ni anhte langai hkrai hpe yu nna, anhte nhtoi hpe mu lu nna, ndai ni du wa majaw, Ndai gaw, Whiteland gaw, ndai America gaw, Indiana gaw, ndai Jinghpaw Wunpawng sha ni du wa majaw, ndai Hkristan ni du wa majaw, lama ni masha ni shawoi n mu ai nhtoi hpe mu na, ndai de mahtang anhte galoi mung yaw shada na, masha law law man e anhte nhtoi hpe nhtoi du shangun nga ga law, ngu na nhtoi n-gun jaw mi law.